Ti Masakbayan. Ti napalabas, naammuan ni Dennis no kasano a nagsikog ni Cecil. Ket gapu iti kinasingpet ken kinaanus ni Cecil, kayat ni Dennis a pagtrabahoen daytoy iti hotelna. Kabayatanna, plano ni Monica a mapan iti condominium ni Dennis. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Thank You, My Love. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Dennis, dimo koma pay ibabat ti cellphone mo. Diak ammo kenka. Sige. Adu pay ti ar-aramidek. Bye. Agurayka! Saanmo pay nga iddepen ti cellphone mo? Iniddepnan. Agurayka man, ta mapanak iti condominiumna. Alaek man ti tulbekko ta urayek idiay. Madlawko, ket dakkel ti nagbaliwan ti loko. Umaykan, agmeriendaka, Dennis. Adda inlutok a kankanen. Lumukmegak sa, a. Kanayon a naimas ti ilutlutom. Umayka ketdin. Nakitak ngamin nga adu ti kinnanmo idi naglutoak. Isu nga inulitko ti nagluto. Ah, wen gayam. Diay ibagbagak maipapan iti parikutko. Ania ti maisingasingmo nga aramidek? Kaasi met ti fiancém. Ngem, kaasika met no awanen panagayatmo kenkuana. Ania ngarud ti aramidek? Masapul nga ibagam kenkuana ti pudno. Iti damo, sigurado a masaktan. Ngem, saankayo a naragsak no awan panagayat iti nagbaetanyo. Gapu ta kasta ti imbagam, iturturedko ngarud nga ibaga kenkuana ti kinapudno. Pagdamagantayo ngay ita iti maipapan ken ni Cecil. Kasano ngatan ti biagda nga agina? Dayta ita ti parikut. No awan koma ti nakaidanon a masikog, ken adda kaayan-ayatna, saanta koma a linaksid nga anak. Ay, daytoy met ti pagdaksanna. Ta nagdursokta gapu iti pungtotta. Isu a nagbuteng nga agawid ditoy, ta naungetta a nagannakna. Dayta met ti kammalita. Naungetta unay. Ay, ita, mabutengen diay anakta nga agawid. Ay, sapay koma ta nasayaat ti kasasaadda nga agina. Ken sapay la koma ta malagipna ti agawid. Imbilinko met ketdi ken ni Dorotea. A no mapan alaen ni Cecil dagiti gargaretna, ket pakibagaana laengen nga agawid koma ditoy. Bareng koma ngarud tapno makitata met ti apokota. Oh, agsangsangit ni baby. Mabiit lang, a, ta innak kitaen. Kaykayatna ti anakko, ta nalampay ngamin kenkuana. Agyamanak unay kenka, Diosko. Uray naidadanesak, adda latta tao a nasayaat kaniak. Nabasa ti diaper ni baby, Cecil. Umayka ditoy. Umayen. Adda lugan a nagsardeng iti ruar. Asino ngata? Kartingam, Cecil. Umayka ditoy. Umayen. Adda nagsardeng a lugan iti ruar. Sigurado a ni Monica dayta. Immay manen. Ti fiancém? Amangan no ania ti aramidenna ditoy kondominiummo. Darasem. Sukatam ti diaper ni baby, ta saklutek. Kayatko a makitana nga ubbak ti ubing. Oh, sigurado a damagenna no asino ti akin-anak. No anianto ti ibagak ken ni Monica, pasurotam latta. Saanka a kumonkontra. Aha! Addakan ngem dika pay immawag? Ken asino dayta nga ubing? Hoy! Ubing! Pati ubing. Katawaanna ti madi nga ugalim. Kasangsangpetmo pay laeng, agung-ungetkan. Asino ti saan a mabuisit iti aramidmo? Simmangpetka, Ngem dika pay umawag. Makumikomak a mangaw-awir iti anakko. Ania? Ulitem man ti imbagam? Anakmo, kunam? Pasensiakan. Ngem addan anakmi ken ni Cecil. Isu met la gayam a nagbaliwkan, ta addan sabali iti biagmo. Manlolokoka! Pakawanennak. Ngem saankon a kabaelan ti kanayonmo a panagselos. Naglaingka nga agatap. Ngem agpayso met ti atapko. Dayta ubing ti pammaneknek. Impaypaysokon. Gapu ta naumaak iti nagmadi nga ugalim. No kasta, sika a nangisukatan ni Dennis kaniak ta adda ditoy hotelna, imbes a siak koma? Pasensiakan, miss. Diak ammo nga adda karelasion ni Dennis. Ha? Tinutupam a dika pay nagdamag? Imbestigaram kadi ti maysa a tao no ay-ayatem? Dios, Kika! Kimat laeng ti saan a mabales. Inagawmo ni Dennis kaniak! Apay nga insukatnaka, miss? Amirisem no apay. Awan ti basolko, ta dika met am-ammo. Huh! Pistekayo ketdi! Dinadaelyo ti biagko! Saan, miss. Saan a nadadael ti biagmo. Napintaska. Adu pay ti napinpintas a gasat a dumteng a para kenka. Naggapuka met dita hotel, Monica. Ne, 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 ne. Apay a nakamisuotka? Masuronak kada Dennis ken Cecil. Ngem, pudno met ketdi ti imbagana. Adu pay ti napintas a gasat a dumteng kaniak. Dayta ti pudno, Monica. Adu pay ti napintas a gundaway a para kenka. Nangruna, no makapanka idiay abroad. Adda idiay dagiti dadakkelmo, saan kadi? Wen, isu nga ania koma dagidiay a Dennis ken Cecil? Ita pay laeng, kablaawanka. Makabirokka iti Amerikano idiay Amerika. Ipakitak kadakuada. Saanak a paabak kadakuada. Adda pay mangayat kaniak a saan laeng a ni Dennis. Pudno dayta, Monica. Bay-amon ni Dennis. Adu pay dita ti nasaysayaat ngem isu. Imbag pay sika. Ta ammonak nga isakit, Jay. Ngem ni Dennis, ha? Diak ammo. Gayyemka met, Monica. No kasapulam ti tulong, kaduanka a mangipagna iti papelesmo tapno makapanka idiay Amerika. Sinugsugak ni Monica a mapan idiay abroad. Kayatna met. Nasayaat met no surotennan dagiti dadakkelna idiay Amerika. Imbagak a tulongak a mangipagna iti papelesna tapno daras malpas. Agyamanak unay iti tulongmo. Sapay la koma ta makapan a dagusen idiay Amerika. Saanka nga agdanag. Sugsugak tapno makapanawen. Ay, wen gayam. Imbag man ta dina impungot ni Cecil. Nasirib ni Cecil. Ammona ti imbagbagana ken ni Monica. Ay, bro. Talaga kadi a ni Cecil ti ay-ayatem? Wen, bro. Gapu ta nasingpet ken nagaget ni Cecil a maidilig ken ni Monica. Ken napimpintas idi naasitgak. Saan kadi pay nga im-immay ni Cecil ditoy, Nana? Sika kadi daytan, Rose? Apay a nagkuttongkan? Dayta kadi saklotmo ti anakmo? Siak daytoy, Nana. Immayak ta makonsensiaak iti inaramidta ken ni Cecil. Oh, adda met gayam konsensiam. Nalpasen daydiay, saanen a maibabawi. Awan kadi ti panagbabawim iti inaramidta, Nana? Saanka kadi a mamati iti karma a kunada? Manipud pimmanawkayo, awan metten ti immay simmublat iti pinanawanyo a kuarto. Amangan no dayta met ti karmayo gapu iti inaramidtayo ken ni Cecil. Kasta ngata. Oh, kimmapsut nga agpayso ti boarding house-ko. Adu a kuarto ti bakante. Saan kadin a nagsubsubli ni Monica idiay hotel? Saanen, Dennis. Diak mapabasol ni Monica. Agayat kenka diay tao. Ngem saanko met ngarud nga ay-ayaten. Sika ita ti ay-ayatek. Ha? Maikariak kadi iti dayta a panagayat? Apay koma a saan? Sika ita ti ay-ayatek. Nasaysayaat ti galadmo ngem ni Monica. Apay ngarud nga inayatmo idi? Saanko nga inarem ni Monica. Isu ti nangarem kaniak. Impagarupko a nasingpet, ngem saan met gayam. Apay ngarud a nag-engage kayo no saanmo met nga ay-ayaten? Kunak no agbalbaliw, ngem ad-adda met nga immalas ti galadna iti panaglabas ti panawen. Umayka kadi manen agabang ditoy boarding house ko? Awan agawir iti anakko, Nana. Sigurado a diak makabayad iti upa, ta diak met makatrabaho. Saan kadi a nasaom a linaksid dagiti dadakkelna ni Cecil? Wen, Nana. Ngem tapno mabawasan ti basolko, imbagak a nagundawayan ni Cecil. Ngem diak imbaga a datayo ti nangipamuspusan. Ay, isu gayam nga immay ditoy ti inana. Sapsapulenna ni Cecil, ngem nalpaskon a pinapanaw. Ania ngatan ti nagbanbanagan ni Cecil? Amangan no agrigrigat ta dina pay met immay innala dagiti gamitna ditoy. Agpadakami ngata nga agrigrigat? Ania ngay ti ammok? Nana, no kunayo nga awan pay simmublat iti kuartona, mabalinkami kadi nga umian dita iti anakko? Padasek ti agpasiar, bareng makitak ni Cecil. Adda kadi pagbayadmo? Awan, Nana. Ngem pangngaasim ta umanugotka koma tapno mapakawan ti basolta. Padasek a biroken ni Cecil. Saanak a nagkammali a nangipamanehar kenka iti hotel. Agyamanak met, ta pinatgam ti kiddawko a mangibaba iti bayad dagiti parokiano tapno adu ti umay ag-check-in. Mayat nga agpayso ti strategym. Kunak no malugiak no ibabata ti presio. Ngem saan met gayam. Iti kangina dagiti gagatangen ita, agsapul dagiti tattao iti nalaklaka tapno makatipidda. Uray gimmastostayo para iti advertisement, masubbot met laeng ta maipakaammo kadagiti tattao ti business-tayo. Mamatiakon kenka. Business-minded ka gayam. Ammom ti mangiremedio tapno dumur-as ti imanmaneharmo. Saanko a maaramid dagitoy no dinak inikkan iti gundaway. Agsipud ta dakkel ti panagtalekko kenka, saanak met a napaay. Adu itan ti parokianotayo. Awanen ti parikutmo, bro. Masapul nga agmultaka iti nangina. Ania? Apay a pagmultaennak iti nangina? Addan plane ticket ni darlingmo a Monica. Ha? Ag-abroad kadin? Nagsayaaten? Oy, saankon a darling daydiay. Tinulongak a nangi-process iti papelesna. Inaramidko para kenka. Dakkel nga utangko a naimbag a nakemmo dayta, bro. Ania ti kayatmo nga ibayadko? Uray ania ti kiddawem, itedko. Ah? Sika met, bro. Mangrabrabakak laeng. Kasta ti kapategmo kaniak, kas gayyem. Ammom kadi, nalpasen ti maysa pay a branch-tayo. Ha? Kaano a mailukat? Umadanin. Ket sika ti dutokak a mangimanehar iti daydiay. Siak? Agbalinak metten a branch manager. Pangngaasim metten a, Cecil. Sungbatamon ti idardariragko nga ayat. Diak ilibak. Adda met panagayatko kenka. Ngem gapu ken ni Monica, saanka a sinungbatan. Sungbatannak ngaruden. Awan metten ni Monica. Saanka a narigat nga ayaten, Dennis. Adda amin kenka ti ar-arapaapen ti maysa a babai. Kayat kadi a sawen dayta a sungbatannakon? Wen, Dennis. Idi pay laeng, addan panagayatko kenka. Ngem ti ammok ket saanak a maikari kenka. Apay koma a saanka a maikari? Napudnoak kenka. Saanko a kitaen ti aniaman a napalabasmo. Thank you, my love. Gapu iti dayta nga imbagam, ad-adda nga ayatenka. Thank you, my love. Sakbay nga agkallaysata, ipagnata ti papeles para iti adoption ti anakmo. Saanko nga ipaampon ti anakko, Dennis. Kasapulan ti adoption paper tapno ti apelyidok ti aramaten ti ubing. Siak ti agbalin nga ama ti ubing. Thank you, my love. Awan pay ti nakitak a nasingpet a lalaki no di siksika. Thank you, my love, iti dayta nga imbagam. Adda koma maysa a kiddawek kenka, my love. Ibagam laeng, my love. Sidadaanak a mangipaay no la ket ta kabaelak. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Thank You, My Love. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.